Video kesemarji adim anta ave. Neli hem kedo jo arpong along si, di background ta arpong along si neli video semarlo. Si neli nangtum aphan kekoi labangso video ke thang nangtum aphan ning aklong palo chok nang pu video ke kali. Sitame neli son sonni alam neli sitame thanji aphansi ning hanglo. Athe kedamtang 20 tarik arni alam pusi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame neli kepaklangji aphansi neli share ji aphansi sitame ning hanglo. Lasi video langde aphrang neli nangtum aphan choningrilo, neli channel, neli Facebook along sitame, neli YouTube along sitame nanglitum nanghumri tha, nang subscribe tha, lapen neli atum abang ra neli akimi lang, ako kam klem-o-edet apotsi akimi cheplang-et tiktiklo. Kam abang klem-o-edet, mane apor si avedet tiktiklo. Lasi nangtum aphan choningrilo, nanglitum neliphan sitame subscribe pon tha. Lasi neli nangtum aphan kekoi pachini lahenlo. Latum arnisi 20 tarik arni ilitum prekjam prekjam ahavar prekjam prekjam an alongri pen penang an ilitum Karbi Anglong aphan chiraikom nangji aphan ko-an mane ilitum aphan keja atum ba ilitum social media along sitame ilitum prekjam prekjam abatai batai aphong aphong sitame ilitum theklong sitame ilitum ning chibi ponpe mane padona he cheplang bompo he dam bompo lahai ke lapusonsi ilitum matharong sitame mo ilitum aphrang ilitum aso asu atum kopisi pensi cheplangji ma, kosonsi cheplangji ma, kosonsi meji ma chokji ma lahai abang ke non ilitum a-ove jongsi ilitum akai jongsi ilitum klem ponpe dam ponpe kaike sitame keche kebe arang akengri keche kebe kengtak arum jongsi lutdunlo pulote ilitum akhai ba ilitum aniyom niti pen danglok ke ilitum kechip me virbomlo. Ilitum langmoi Karbi Anglong ke ilitum Karbi atum ke ek tola building RCC aphan ta chekim un-e atumsi 100 mane 100% angbong pen 90% ke dolang. Mate atok no ke ilitum lapuson theklong. Bonta abang keche kebe aso atum dak business dak ason ason nangchoklem nangchongdat chot atum ke halatum ke building RCC si 5 tola, 3 tola lapusonsi halatum ke lasonsi chekimi sita ilitum abang ke phelang anta ke chodipji aphan ta jakong ave lapusonsi ilitum Karbi akhai ba ilitum tribal akhai atum lapusonsi dolang. Nonpu anta ilitum Karbi Anglong arlo ke. Lasi ilitum lahai hai pavedetji aphan ke kopuson lo kachesong. Lasi labangso kachesong amei along sitame penang an atum ke aning kedokde atum sitame do tahai. Arnisi ilitum theklonglo. Na Diphu town along sitame ilitum labangso kachesong ko-an one armu kechejeng ilitum theklonglo. Neli photo nanglitum aphan paklang ponpo. Lasi photo ta dolo, video sitame do, neli nanglitum aphan paklang ponpo. Sitame neli voice pen nanglitum aphan choningrilo. Ilitum cherap chetu nangpo, ilitum klem la khei aphan pulote ilitum politics, ilitum religion sitame chelangledet. Lasi neli nanglitum aphan pini a-video along abang ke neli nangtum aphan aphansi than pon chotlo, kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.